Rama si Rama Rama, umayalah batali benang. Cuma kalau pribadi kita kada senang nang itu ta. Nah. Selamat datang di channel YouTube Urang Gambah. Jadi ada musik tadi kan, pokoknya tadi ada tiga kan? Iya. Jadi ada panting, babun, babun atau agung. Dan agung. Nah. Nah. Jadi nah orang sekarang ini bisa dibawanya panting tiga, ada suara ganal, ada suara halus, ada suara halus lagi. Itu makin bagus, makin memvariasi, artinya menunjuk kebulihan, artinya ilmunya itu bertambah dan bunyinya makin baik ditambahi panting nah itu. Kalau nang aslinya sabuting panting itu aja. Wih, banyak kayaknya ini. Apalagi nah orang-orang seniman nang luar biasa nang kayak terutama lo kalau daerah kita, keluarga kita di Barikin misalnya nang kayak Sarbai itu liwar ahlinya memvariasi, Ibun Sunar tuh memvariasi lagu, mencampur-campur lagu itu makin bagus tuh. Tapi kada hilang aslinya. Kada hilang aslinya. Nah, di kembang-kembang itu makin bagus tuh. Kita makin suka amunnya nang kayak itu aja kan jenuh jua para anu nih kayak itu. Yang penting jangan hilang aslinya, jangan hilang. Jangan hilang. Jangan hilang asli. Jadi kada menutup kemungkinan artinya lah nang ada bibra, kemudian ada apa tadi? Ada apa? Cengkok, ada apa? Ada apa itu? Selama masih ditoleransi oleh musiknya. Ah, musik. Posisi musiknya nih. Iya, itu. Tadi. Alat musik. Alat musik ini. Dalam alat musik ini tali ini sampai berapa kayak yang pernah pian temui itu? Tali panting ini kalau di kita ini ada sampai lima. Nah, tapi kalau ampat ini sudah cukup aja ya. Cukup ampat. Cukup lagu apa aja pun kita cukup. Cuma asal nang mematiknya aja bisa kita. Nah, ampat ini cukup. Cuma lima makin bagus lagi. Itu sudah kalau lima ini bukan kalimat panting lagi, parak udah menuju ke gambus. Oh, gambus bila lima ya. Bila lima enam nih. Enam gitu. Nah, kalau panting nah aslinya ya tiga aja. Kita dahulu rahat kan belum pandai tuh. Tiga bilah itu pangnya dimainakan nah. Nah, itu. Panting nih kayak mainnya perasa ulun lihatnya nah di situ-situ aja jarinya tuh nah. Di situ-situ aja. Tapi lamun lagunya nah itu nang dipakai. Tetap kalau inya lagu nang berlain, misalnya kan lagu nang ada ciptaan hanyar, kada kawa kada ke sini-sini. Nah, itu. Nah, itu. Jadi kada menutup kemungkinan ya lo kan bisa ke situ kemari juga. Bisa ke situ kemari dan ada nada setengahnya ada juga di panting ini kan kita. Minor. Ada. Soalnya lancar banget sih. Nah, anu tadi apa nang pegangan nang ada macam enam pokok pada masanya. Oh iya. Nang zaman dahulu nih, zaman dahulu. Iya. Bisa zaman dahulu. Panting bahasanya ciri khas nang enam macam tadi apa kayak entah kayak ini kah, maksudnya bentuk setemannya ini di muka aja kah atau kayak apa? Kalau Putri Manjanguk itu bentuknya kayak kepala naga ini, tapi setemannya di sini, pemutarannya di sini. Nah, itu Putri Manjanguk. Kalau Putri Kurung itu belintuk ke sini, setemannya sama ini. Kiri kanan. Nah, itu. Kalau si Runtuh Palatar itu kayak gambus, kayak ini sama. Nah, tapi belingkok kayak itu. Anunya ke sini. Nah, itu. Tapi kalau Paget Balerangan itu setemannya di sini. Belakang lah. Belakang sini, nya patah. Patah jadi dingarani paget gitu. Nah, riwayat Paget Balerangan ini salah seorang pematik panting itu sudah balerangan. Nah, tapi sebab bila inya mamatik panting inya di palatar, latihan dia bahasa kita tuh latihan, datang bibinian mendatangi. Dan si bibiniannya ini katuju mendengar panting, bukan inya katuju lawan si pamatik, kada. Katuju mendengar bunyi panting. Nah, di suatu saat lalu datang si larangan nang ampun panting tadi cemburu kepada nang mendengar panting tadi. Nah, lalu inya beparakan, lalu dipukulakannya panting ini ke tanah, patah kepalanya. Nah, daripada saking sayangnya inya lawan panting, lalu diulahakannya pulang putarannya di sini. Lalu pemutarannya di sini patah, lah pagat, ngarannya pagat, ya ngaran Paget Belerangan. Belerangan ampih kada jadi kawin ya. Nah, itu bangaran Paget Belerangan. Adapun si Runtuh Palatar itu rahat runtuh kalau menurut cerita buhan Pandahan itu palatar. Bahari orang melihat. Waktunya main lah. Nah, itu si runtak barataan. Cuma nang rajin, nang disananginya oleh Pandahan Rantau ini iya Putri Manjanguk lawan Putri Kurung. Nah, itu. Itu nang disananginya, rajinnya memakai, inya memakai kata putri. Putri ini kan orang langkar, orang baik gitu. Jadi vokalis ini Bapak lah, vokalis tadi biduan tadi gitu lah. Biduan. Itu dominan perempuan bini-bini kah atau kadang-kadang bisa berpasangan kah atau bisa jua laki aja kah? Inya bahari kalau nang anunya tuh bisa beadu pantun lawan si apa itu? Penonton. Oh. Nah, waktu main gendut nih tuh. Interaktif tapi Nah, itu. Jadi mun penyanyi khusus lalakian di musik kadada. Binian aja. Binian aja. Nang di hanyar ada musik panting ini aja, nah ada penyanyi lakian boleh. Sudah tercipta lagu beberapa macam itu. Itu kan berkenaan dengan apa nih? Pakaian, pakaian itu apa? Pakaian itu sembrono aja. Kalau di bidang begandut atau musik anak bejepen, amun musik panting kada kawa inya. Inya itu andaknya lain, andaknya khusus menghibur di kantor misalnya kan, di pengantinan, parak ruang tamu, inya begini harus pakaiannya terhormat. Artinya tuh maadatakan ke daerah Banjaran gitu nah. Ada laung, ada sabuk, nya itu. Kalau musik panting itu terhormat dan bagus itu. Banyaklah kakawanan di Hulu Sungai ini tokoh-tokoh yang maksudnya nang wahini ini masih tasisa gitu. Oh, kakawanan nang dahulu tasisa bilang habisan dah. Habis kayak lah. Cuma alhamdulillah kita ini kawa maninggal ilmu mamanda lagi jua kawa malajarakan, kawa malatih di urang. Hanyar kita malatih di daerah Gambir sudah tuntung tuh, tinggal mangambangakan aja inya lagi. Nah, lawan kita tinggal malatih kuda gipang, kita malatih wayang wong bisa dapat aja alhamdulillah, walaupun urangnya udah meninggal. Cuma mun kita ini meninggal jadi jaka anu tuh diharapakan kakanakan nang wahini ini menuntutnya sampai tuntung, jangan sampai di tengah jalan gitu. Karena mana ilmunya tuh kalau sampai di tengah jalan kada tahu. Kalau ilmu wayang wong kada tuntung, sampai di situ pang ilmunya. Nah, jadi kalau kita wayang wong dulu sampai mengaji Hanuman Pancasona aja itu 2 bulan bemalam di Pambataan bahari. Nah, itu bemalam di Pambataan mengaji ilmu Hanuman Pancasona. Karena mana kuitan angkat kita itu nang ujar urang bangaran Anoman, Amat Anoman deh, nang tahan di palapah pisang itu paguruan kita. Dan kita manyaksiakan seorang. Nah, jadi bagurunya tuh bujur-bujur. Nah, kaya itu. Apalagi daerah Panting ini jua sama. Cari anu guru panting nang bagus, nang kaya apa, nang ini. Dan katikan-katikan panting ini inya bermacam-macam. Ada katikan gambus, ada katikan panting, ada katikan tingkilan, ada katikan medulin, macam-macam. Kaya itu. Nang tadi sampean ada menyebut lagu raja dua, dan kan di Mamanda pun lagu raja dua dan seterusnya. Nah, lagu dua wayang wong itu lain lawan lagu dua Mamanda. Mun nang dimasuk lagu dua panting gandut itu lain pulang. Ya, ya. Nah, lagu dua panting gandut nih pukulannya pukulan anu irama sama lawan lagu dua Mamanda. Asam lanyala pauh, pauh dalima pauh, sirama-rama batali banang. Ikam lanyala jauh, sama-sama pada manggana neno nena noni. Nah, itu. Tapi itu tadi kan Cuma lagunya lain, mirip intro sama lawan Mamanda. Lawan lagu dua wayang wongnya. Nah, Kalau lagu dua wayang wong, nena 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 nena, ayu hai paman, inya kaya itu. Kalau di Mamanda, ayu hai wajik, itu. Tapi kalau di wayang wong, ayu hai paman, insun diwarta, pak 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 pak, nah kaya itu. Tapi itu kan biola nih. Biola lawan babun sama Mamanda. Nah. Sama lawan lagu dua tadi. Ya, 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 ya. Asam tulanya pauh, pauh dalima pauh, Kasian banar dalima pau. Rama si Rama Rama, umayalah batali benang noni noni na noni na noni na. Nah, kaya itu. Ikam tulanya jauh. Dudung dudung bang pak. Kaya itu sama pukulannya sama. Oh, iya, iya. Antara tiga itu. Jadi anu tingkah babunnya inilah anu apa ada khas ada khas kepada ada. Nah, tapi kalau mangandangan, nah ini nah mangandangan ini kita pun kada tapi ingat lagi. Barangkali Sunar nah ingat, nya bisa menggawe. Itu pukulannya mau di kayak pukulan apa itu mangandangan ini? Itu nang pukulan babun. Asam pau, pau dalima, pau neno nana nena. Nah itu barangkali di Zirah Berikan ingat bener itu. Itu kita pun tapakan babunnya tuh. Lah ada kalau kada ahlinya kada kawa. Barangkali di Berikin tuh Sunar aja nang bisa. Nya rapat rasanya anu. Itu ngalih itu. Nah itu asli orang Kandangan. Nah itu tinggalam jua tuh kayak namanya pindah habisan nang kayak kami nih. Jadi mana mangandangan ngarannya. Nang perlu dicari hulu pakamnya. Pakamnya. Nang pakam tari ini kayak apa? Kayak misalnya kan kayak bemanda ini pakamnya ini nang sudah mengembangkan tuh terserahnya aja bilanya ada ilmunya ada utaknya salah aja saja menghilangkan pakam kayak tarian wayang wong kayak apa itu kayak itu. Itu pernah lah kayak dibawakan waktu bemanda misalnya waktu wayang wong ada pantingnya kayak juga. Panting itu bisa terjadi panting ini intinya kalau bemanda atau napi wayang wongnya menghibur sementara lakon bemanda itu belum bermula. Kalau nya lakon bemanda bermula kada pakai lagi. Nang bisa umpat main biule aja lagi nya. Nah, itu. Ulun bahari bisa melihat itu apakah bahari pian pernah jua di masa lalu tuh konon kabarnya ujar rabab itu pun ada. Masa lalu rabab kan. Ada. Nang saat ini nih kayaknya rabab ini kayak kada tahu pakai lagi nih pinanya. Sebab nang mempelajarakannya kadada, nang maulahnya kadada lagi jua. Jadi barang itu punah. Kayak alat musik kita nih punah jua. Alat musik kayak musik trompet itu. Nah, itu habis jua dah. Suling habis jua. Anu ada pun kadang-kadang lah kita melihat padahal kedudukannya kayak sarunai Bapak Kadir lah. Sarunai ini duduknya kan di kuntau nih kayaknya lah. Tapi kada menutup kemungkinan barangkali yang bersifat aksesoris tadi masuk jua ke panting kalau lah. Masuk di tahun 95. Nah, itu pernah dibahasnya oleh bubuhan Banjar. Sarunai kita memasukkan sarunai lagu Giwang Berlian dahulu. Itu piagamnya ada. Itu dibahas. Nah, kenapa artinya Saraba Cakap berani membawakan sarunai? Nah, artinya kita memadahkan bahwa sarunai ini bukan hanya di bidang kuntau aja. Inya kawa jua umpat bermain di musik panting kayak itu. Kayak itu samalam jawabannya. Iya, iya, iya. Padahal nang bangaran itu kan nang sarunai ini kan alat musik tiup. Sebagaimana suling. Ya. Nah, kalau nang modernnya adalah trompet, trombon. Nah, jadi artinya nang jenisnya tiup, adapun jenisnya petik tadi ya nang kayak panting. Petik. Kemudian ada nang catuk alias pukul. Nah, kada kalau di panting ini manapiakan nang pukul nih cuman babun aja tapak kan. Kalau sarun, sarun nyata kada masuk ke panting. Artinya kada bakula lah urusan sarun. Tapi kita pernah di tahun 98 dipadunya sarun lawan panting. Ada. Itu dahulu ngarannya Kambang Berinting rasanya mun jangan salah lah. Itu pimpinan Dalang Aine. Nah, bubuhan anak Jaya itu kanung sarun dimasukkannya tarbang. Dalam panting. Di dalam musik panting lagunya pun sama lawan kita. Oh, iya. Jadi berarti inya tuh kawa haja jua memasukkan panting. Iya, iya. Sarun sekenong, tapi disitem dengan cara ini tadi. Itu Bapak Kadiri artinya kolaborasi antara pukul dan tiup dan petik. Kayak itu. Kita nang selama ini agung tuh cuma dua, agung besar dan agung halus. Agung halus. Kawan-kawan pun memodifnya supaya gugur nada itu ke nada bawah itu dengan gitar listrik, tapi gitarnya tuh bass. Sementara ini kada pernah pang ulun melihat nang kontra kayak bass, bass kontra. Bass listrik. Listrik. Cuma kayak itu artinya inya tuh menampilakan artinya ilmunya itu artinya inya ikut serta jua melestariakan panting tuh kita bersyukur aja nih itu, Ta. Cuma kalau pribadi kita kada senang nang itu, Ta. Nah, makanya. Nah, itu. Tapi inya nang ngaran kakanakan wahini inya handak tampil menampaiakan ilmunya, ini kami campur ini, kami campur ini, itu boleh-boleh aja, kada apa-apa. Kada apa-apa itu artinya, oh, ini artinya ilmunya nih banyak nih. Nah, kawa mencampurakan bass ini, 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 ini. Tapi kalau di bidang penyenangan orang mendengar, orang banyak kada senang, senang aslinya itu. Itu modifnya, memodifnya itu sudah jauh. Kenapa? Jadi kita membuktikan senang aslinya. Kita sampai sekarang ini cara bercakap nih kada pernah begitar listrik, kada pernah begitar-gitar dan masih disenangi. Kenapa jadi senang? Paling 50 meter orang manyaru, kayaknya di situ manyaru meundang pulang lawan kita. Berarti orang tuh senang lawan musik kita. Iya, iya. Kita maanukan di situ aja. Apabila orang kada senang lagi, setahun kada manyaru lagi orang. Setahun kada meundang lagi bakas kita tampil nih. Ada cara bercakap nih rahat nang sampai tiga kali, empat kali di situ-situ aja inya main. Nah, berarti menandakan artinya musik itu disenangi dan digemari oleh si masyarakat. Maka masyarakat inilah nang perlu makalah nang kita perhatiakan, menyajiakan kesenian ini nang gasan disukai, dikatujuinya kaya itu. Jadi mun kita kada katuju, tapi mun inya kakanakan anak muda wahini anu unjuk kebulihan inya bass ini, ini boleh-boleh aja itu, istilahnya inya, itulah ilmu inya, kehebatan inya kaya itu. Ya. Cuma kalau dipasarakan belum tentu payu. Nah, ya anak muda ini memang kaya itu, anu. Iyalah. Anak muda tuh memang kaya itu, inya memadu mengawinakan. Kayaknya kalau di irama panting ini kayak belarut kayak itu aja kan. Itu aja. Ada. Tapi kalau inya handak ada gaya rocknya barangkali kan. Macam-macam inya. Nah, makanya itu ya tuh. Orang liwar seninya luar biasa, kada apa-apa itu. Cuma inya merasa aja, oh ini kada dikatuju orang nih, kok ini kan kaya itu. Jadi ya bangsa anu tuh sudah pancar lawannya lah. Mengambang berikutnya nih. Sudah memancar. Kaya misalnya kan kaya babun ada diandaki drum, remo-remo itu, itu, itu. Ya, ujar. Nah, itu boleh-boleh aja. Remo itu. Ah, makanya, wah, ini pang keahlian tukang babun. Tapi kalau kita kada bisa kaya itu, kada mau kaya itu nah. Malah ya, tetap nah asalnya aja. Kalau limpat itu pang itu bagian dari babun atau kayak apa? Itu bagian dari remo tadi lah, kena boleh alat limpat-limpat tuh. Kanting. Itu hanyar jua kadada itu. Itunya pokok. Anu tadi dari pesisir tuh nang kaprak. Kaprak ya. Nah, itu merayakakan jua tuh. Nah, itu diakui am itu di, itu alat daerah jua berupa kulit lawan kayu kan. Iya, iya. Nah, itu. Jadi ulun melihat tuh begitu Koto Hadir lah, malah-malah ada nang maulah dauh lah. Malah-malah ada pulang nang apa, tabla, tabla nang tanah itu. Iya. Nah, ini kan pengembangan berikutnya tuh liur kakanak gitu kan. Liur kakanak itu. Liatakannya aja itu bagus aja. Yang penting artinya panting ini jangan sampai hilang. Apalagi kakanakan wahini banyak ketikannya nang bagusnya. Ada di nang ulainya macam-macam, kita kada kawa nuruti. Kita apa nang di kita tuh pang. Nah, itu. Cuma pembuktian artinya bahwa cara bercakap ini masih aja laku, orang manyaru, maundang di situ-situ aja banyak. Iya. Berulang-ulang eta. Itu konsumsi pasar. Konsumsi pasar dan disanangi nang kaya itu. Ya, sementara ini ulun nang melihat-lihat pengalaman beberapa kawan generasi di atas ulun, di atas sampian, nang pencipta lagu nang itu pun sudah namanya kada dikenal lagi, anonim kan, sudah masih anonim gitu nah. Nah, kalau Abang Sarbai kan masih di atas-atas kita, kita pernah nang kayak Bapak Sirajul Huda sampian tadi itu masih sempat kita berdebat dan sebagainya gitu nah. Nah, itu tadi beliau pun untuk penciptaan tadi pun barangkali beda dengan orang mencipta lagu nang memakai solmisasi nang ada ini kan. Ya, orang nang kuat apanya ini? Feeling. Orang feeling pencipta ini lain jua pada kita ini. Artinya kita tuh merasa aja bisa jua mencipta, artinya cuma kada kayak orang itu. Nang kayak orang nang ahlinya itu, kayak misalnya kan kayak almarhum Hamidan tuh. Kalau nya mencipta lagu bedendangnya, sekali mendengar bunyi dendang tuh aja sudah terciptalah lagu bedendang dahulu. Itu cuma itu nang dapat diberikan kekuatan nih apa tadi, utak nih oleh Allah Taala itu. Skill, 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 iya. Di kita nih sekadar ini pang nang bisa kita. Cuma ulun ada jua mendengar Bapak Kadir lah, orang tuh mendapatakan lagu itu dari pengalaman batin. Bisa jua. Umpama aku nih katuju banar lawan galuh gagalang nih umpama lah. Nah, sampai mengerindangani makan kurang, guring guring aneh. Nah, bisa. Genangan aja di kepala pampiannya timbul itu. Bisa, bisa terjadi. Atau ada pengalaman batin kita berarti pacar, dihina pacar atau, nah, atau kita apa anu, Pagat Belarangan kan kayak lagu Tatangis dan sebagainya tuh konon kabarnya bermula dari pengalaman batin. Kita hendak mendengar pesan. pesan sidin nih, gasan bubuhan kaum muda lah, maksudnya generasi-generasi yang akan datang nih, apa pesan sidin? Kita dengarkan sama-sama. Nah, jadi kita berpesan kepada para generasi, anak-anak, cucu-cucuku nang ada menyetujui, menyenangi bidang panting dahulu lah. Panting nang kaya ini, tuntutlah ilmu panting sampai tuntung. Cari guru-guru panting nang baik. Kan misalnya dari Pandahan, dari Barikin, itu banyak kanakan-kanakan nang baik. Cuma sabuting, kalau manuntut sudah bisa mangatik, cari pulang lagu-lagunya. Jangan sampai lima anam buting haja baisian lagu. Ini daerah Barikin kaya ini lagunya, daerah Kandangan kaya ini, daerah Rantau kaya ini, daerah Tambarangan kaya ini, daerah Banjar kaya ini. Nah, jadi dicari bujur-bujur sakira ibarat kaya lakun kaya ujar urang tuh alim babanaran. Jadi nyaman kaina kita manarangakan pulang lah anak-anak cucu kita nang ke bawah. Nah, kalaunya sampai di situ aja, jadi ilmu kita tuh kada tuntung ngarannya. Nah, itu aja pesan dari kita.